Iyay, mahulog ka din na dong. Ang batang malikot-likot. Dambubot, bot. Hello. Iyay. Mahulog ka, ha? Hoy. Ay. Aray. Aray. La, di ka kalakaran. Tawag ka, Papa. O ka dyan. Anong o? Sabon. What are you eating? Nambo? What are you eating? Joy. No, it's not a chicken joy. It's a French fries. Yummy? Sino nagluto? Dodo mama. Oh, very good. Ang dami na po niyang naubos. Solo niya yung French fries. Yummy po? No. Opo. Diyan lang sa gilid. Give mama, ha? Thank you. Mama. Yummy. Lambo. Cheers. Wala. Yummy. Walang kaagaw ang bata namin. Opo. Oma. Opo.